نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Rohingya báiyain ól, juwan ól, ulamaye keram ól, añára beggúnoré nizor wotón Arkanor mazé azadana kúci zindigi hásil ói faribálla Allah subhanahu wa taala toufik enayot gorouk, Allahumma amin. Ayat zibá añí telawot goijjí, ibá sura Bakarar 208 nombor ayat. Ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ó iman wala ókkol, ó iman anóde manúic ól, tuáñra mukammol furafur Islamor mazé dahól ói zogói. Yáni Islamor tamám coraye, tamám ahkam, tamám juzor mazé tuáñra dahól ói zogói. Kessú ahkamor uore amol gorá, kessú ahkamor uore amol nogorá, héen no ówa foribó. Musolman nam diyaré kessú foraizoré ada goijjé, ar kessú foraizoré ada no goré dé óite gile, ibá fura musolman no, ibá fura Islamor mazé dahól no. Ze Islamoré Allah taalaye añárálla buli aró fosón goijjé, ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah subhanahu wa taala zendilla أقيموا الصلاة hoiyaré nomazoré foroz goijjé, كتب عليكم الصيام hoiyaré ruzaré foroz goijjé. Endilla وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم hoiyaré ketal fi sabilillah re añárar uore foroz gorí diyé. Nomaz ruzaré torok gorónor ze hókum, córiyotor mazé ketal fi sabilillah re torok gorónor ó de hókum. Bolke aimmaye keram ókkole formaiyé dé, ترك الجهاد كترك الصلاة والصوم، بل ترك الجهاد أشد من هذه الأيام. Yáni ketal fi sabilillah re torok gorón, nomaz ruzaré torok gorón zendilla, bolke ketal fi sabilillah re torok gorón, nomaz ruza torok gorónottún aró boro. Córiyotor mazé ketal fi sabilillah buliyaré nomazoré koza gorí fare, mujahid ókkolla buliyaré Romzanor ruzaré, mujahid ókkole Romzanor ruzaré koza gorí fare, ketalor woktor mazé nomazor surot, nomazor halotoré bodoli feli fare. Nomazolla buli zendilla maa babottú ejazot loonor zorurot no, héndilla kafer ducmon ókkoloré dofa goríballa buliyaré maa babottú ejazot loonor zorurot no. Bolke maa babe rukót dóite gile tettor mazé etaat wajib no. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ibne Taimiya rahmatullah alaihi nizor dase kitab Fatawa Kubrar mazé tofsilor sáñte boyan goijjé, ke nizor wotonottú ducmonoré dofa goríballa ketal gorón yián imanor baade ek nomboror foroz, zibá nomaz ruzar uottú de mukoddom. فالعدو السائل الذي يفسد الدين والدنيا لا شيء أوجب بعد الإيمان من دفعه. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame nomaz ruzar amoli mockó zendilla añáráre pec goijjé, héndilla ketal fi sabilillar amoli mockó yó añáráre pec goijjé. Ar kiyamot foijjonto yián jari táibo de yiánor elan gorí diyé, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Nizor 10 sala modoni zindigir mazé bozate hud 27 wá jihad goijjé, sáhaba keram ókkolor zoriya Ataramor mazé 73 gozuwa goráiye, 10 bosóror mazé 100 lorair nobiye tortib diyé. Ar ummotoré elan gorí diyé, الجهاد خلقي، ketal fi sabilillah yián añár akhlak, بعثت بين يدي الساعة بالسيف، kiyamot foijjonto añáre toluwar loiyaré mobus formaiyé. ما ترك قوم الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب. Yáni koume ketal fi sabilillah re torok goríbo, Allah taalaye taráre am azabor mazé mubtala goríbo. Baharhal ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, ادخلوا في السلم كافة, tuáñra furafuri Islamor mazé dahól ói zogói. Islamor kessú hissaré hefazot gorá, kessú hissaré hefazot nogorá, kessú ajza ókkoloré buwot lowa, kessú ajza ókkoloré fiddí féla, dinoré mosjid modrasa loiyaré hasór gorá, sirif mosjid modrasar hédmotoré din buzí loi félai dóite gile, ite mukammal Islamor mazé dahól no. Nomaz zendilla ebadot, ketal fi sabilillah yó ebadot. Ze manúic ókkole nomaz ruzaré fosón goijjé, ektiyar goijjé, ketal fi sabilillah re nafosón goijjé, torok goijjé, híte din Islamoré boro zulum goijjé, din Islamor boro héyanot goijjé. Bolke córiyotor mazé mosala asé, ze honíkiye nobiye ainné de ciz ólor bútottún honó ekkán cizor sáñte bukzo raikké, masalan, ketal fi sabilillar sáñte honíkiye bukzo raikké, yá ketal fi sabilillar ajor loiyaré estehza goijjé, thattha goijjé, Manúic íba kufóror murtakeb óiye, Ruáingga báiyain ól, sirif mosíd modrasar hédmot loiyaré din baki tái nofaré, din kaim tái nofaré, din jari tái nofaré, dinoré zinda goríbolla buliyaré, dinoré filaibólla buliyaré, azadi hoódde neemot yiánoré hásol goríbolla buliyaré, wahéd rasta óiye de ketal fi sabilillah. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar sáhaba keram óle dinoré zinda goijjé, dinoré filaiyé, koumoré amonor zindigi foóñsai diyé, azadir doulot koumor hátor mazé aní diyé, iín beggún ketal fi sabilillar wasta loiyaré hásol óiye. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, "Buistu marhamatan wa malhama", añáre rahámot banaiyaré beijjé, añáre jongo banaiyaré de asé beijjé. Ana zahukul kattal, añí becá becí háñs-muk wala yó, añí boro larái wala yó. Añára e nobir ummot, nobiye ze ham loiyaré dinoré zinda goijjé, abai woton Mokkáre azad goijjé, añára ham yíanoré zodi fiddí félai dóiti gile, Arkanor azadiré honóktoe añárattún de asé hásol nofaribóu. Ó mor Ruáingga ma baf ól, juwan ól, ulamaye keram ól, Arkanor mosjid, madrasaré dubara zinda gorá, Arkanoré abad gorá, hókuk ókkoloré hásol gorá, hundiya sára honótte hásol noóibou. Jadugoror fuaindóttu tabis loiyaré biyaram honótte de asé céfa noóibou. Uggúa cáire hoiyé, "میر کیا سادہ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب، اسی اطفال کے لڑکے سے دوا لیتے ہیں۔" Kimoti hún de asé, zeddúr geraibóu, héddúr bála notija hásol óde. Añárar sámne Tackon, Somorkon, Tirmiz, Bukhárar mesal asé. Tackon, Somorkon, Tirmiz, Bukhárar mazé ulamaye keram óle dinoré zinda goríbolla buliyaré, Islami zindigi kaim goríbolla buliyaré, Islami jhandaré bulon goríbolla buliyaré, becumar mosajid ókkol kaim goijjé, modaras ókkol kaim goijjé, házaro kutubkána ókkol toiyar goijjé. Aam musolman ókkole mali hédmot, becíttu beci sódkat ókkol, beci beci sódkat ókkol mosjid modrasar mazé tará gorí giyé. Ulamaye keram ókkole talimi hédmotor mazé kurbanir uore kurbani diyar mazé mocgul óiye. Beci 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 de asé kurbani ókkol tará diyé. Mogor mosjid modrasaré kaim rakí nofaré, zalemor hámlar uore sabet kodom tái nofaré, ulamaye keram ókkoloré ek ek dinor mazé hook házaror tadador mazé cóhid gorí diya giyé. Bosti ke bosti weran ói giyé goi, mosjid ókkol sórak banaliyaré bodoli giyé goi, bolke mosjid ókkoloré zenar adda banai féla giyé, modrasa ókkoloré goru moicór de asé ura banai féla giyé. Ulamaye keram ókkole edún mehénnot gorónor baade, edún kurbani donor baade, dinor mutallek zeddúr gorá foré heddúr gorónor baujud yó hóraf notija kiyólla baramot óiye? Ahérottú notija hóraf yadde nuksan óile kiyólla bodoli giyé goi? Yíanor wojá ki? Bukhárar ulama ókkole ekrar goijjé ki añára dinoré zinda goríbolla buliyaré beci nuiyotor mazé añára fikir goijjí, kucíc goijjí, kurbani diyí, mogor dinoré zinda rakíbolla buliyaré, Islami azadi hásol táibolla buliyaré, dinor uggúa juze azom, zibá ketal fi sabilillah, híbar torof añára towajju nodi, añára ahámiyot nodi, ulama ókkol moidanor mazé no niyeli, yíanor sobobe añárattún bura notijar mazé añárattún fóñsa foijjé. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, Arkanor de asé juwan, ulamaye keram ól, ehón Arkane Ruáinggar kúnor esal, Ruáinggattú kún mager, Arkanor zominor piyasore Ruáinggar kún loiyaré buzáibolla buliyaré Arkane entezar gorér. Arkane dhak diyat asé, Arkane awazari gorat asé, Arkanor zomine Ruáinggar torof sai roiyé, Arkanor cánti, Arkanor hókuk, incáallahu taala añárattú hásol óibo. Añára Arkanor de asé tokazare añára de asé fura goríbolla buli añára toiyar ói zaigói. Juwan ól añára toiyar ói zaigói. Ulamaye keram ól añára toiyar ói zaigói. Biyaram mar cítanti boiyaré sukór faní felaile ham noóibo. Biyaram honótte de asé céfa noóibo. Ze biyaramor hé dabai de asé estemal gorá foré. Awazor laráile mosala honótte hól noóibo. Amuli fosadore dofa goríbolla eslaye kouli kafi noó. Amuli fosador mukabela eslaye amuli loiyaré ówa foré. Añára eslaye amulir mazé utori zaigói. Incáallahu taala, Allah taalar nusrot nazil ói zaibói. Fosade amuli hótom ói zaibói. Arkanor amon cánti sáf sutura Ruáinggar átor mazé ai zaibói. Ruáingga koumor cánti Allah subhanahu wa taala Arkanor zominor mazé luwai raikké. Mucokkotoré dhoraiyaré, kurbani diyaré dhoraiyaré, moutoré dhoraiyaré, añára gór sára, woton sára, baáre baáre gairor gulam boniyaré no tákiyum añára. Ruáingga koumor nosoloré hámicalla buliyaré gulamiyotor garar mazé añára dháli no diyum. Arkanor cántire tuwai fade, Arkanor cántire tuwai fade, Lot fade amolor mazé añára juri zaigói, añára buzdilire dilottú bair gorí di feli, sujat bahádurir keshtir mazé añára sóare zaigói, añárar tokdir honikene bodoli no faribó, añárar tokdir, añárar kucíc loi bodola foribó de, añárar halot añárattú fira foribó de, hók de de no, hókore hoiza gorí aró lo de. Enfiradiyotoré añára cúru di feli, ejtemaiyotoré añára sibi dóri feli, añárar elómoré, añárar demagoré, añárar maloré, añárar juwaniré, ejtemai tahrikor mazé añára hóros gorí, Arkanor bútore. Arkanor bútore koum loiyaré bewafai no goré de, koumoré fin no de de, koumor hókuk, koumor cántilla buliyaré nizor zanoré Allah subhanahu wa taala loiyaré besai kina gorí felaiyé de, koumor rahátolla buli nizor rahátoré fana gorí di felaiyé de, jomaat íbaré Allah subhanahu wa taalaye zulumor bodola loibélla, Rohingya koumor entekam loibélla, suni loiyé, basi loiyé, Allah taalar nusrot loiyaré hamoré tará jari raikké, Rohingya koume ham gorí faribélla rastaré saf gorí raikké. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, juwan ókkol, ulamaye keram ókkol, añára beca beci mouka ókkol hárai felaiyí, añára bedar ói zaigói. Arkanor mazé ham gorédde jomaat loi añára juri zaigói. Añára Arkanor mazé ham gorédde jomaat loi añára mili zaigói. Jomaator ahádor mazé añára ai zaigói. Ham goríbolla buli añára lami zaigói. Arkan añárar mahábub, mahábubolla buli nizor zanoré añára háwala gorí di feli, nizor maloré añára háwala gorí di feli. Incá Allahu taala Arkanor moza, Arkanor kúci, rahat, cántir neyamot añárar átor mazé zaibógoi, añárar wotón añárattún hásel ói zaibógoi. Cóitane saádde añáráre moidani tim mazé diyakulot félaiyaré, óur goríyaré, gurai guraiyaré de asé, rakíbolla buliyaré saádde. Arkanor mazé mosjid modorasa, dinor asbab ókkol dubara zinda no óibolla buliyaré, cóitane saádde. Rohingyar dilor mazé moutor dhor dahél gorí rakíbolla buliyaré cóitane saádde. Demagottú ketal fi sabilillar fikiroré niyalai dibolla buliyaré, cóitane fikiror mazé asé, kucícor mazé asé. Allah taala formadde, "Udkhulu fis silmi kaffa." Tuáñra mukammal Islamor mazé dahél ói zagói, tamam ahkamor mazé dahél ói zagói. Cóitanor de asé dúkar mazé tuáñra no foijjó. Lekin Islamor tamam ahkamor mazé dahél ówa, cóitan loiyaré hóraf ówa sára, cóitan loiyaré mukálef gorá sára, yián ói fare de cis no. Etolla ayator ahérir mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "Wala tattabi'u khutuwatis shaitan." Tuáñra cóitanor nokcá kodomor uore no soilló, cóitanor mokor, cóitanor dúka, ferokbazir tuáñra cíkar no óiyo. "Innahu lakum aduwwum mubin." Ekinan zano, e cóitan ite tuáñrar kullum kula ducmon. Ite tuáñrare honótte bálai rasta no deháibo. Allah taala ei ayat ibár mazé zindigir diyan rastaré boyan goijjé. Ekkán óilde furafur Islamor ettebár mazé zindigi gorón, ar ekkán rasta óilde cóitanor ettebár mazé zindigi gorón. Islamor ettebár mazé zindigi gorón, yián hedayotor rasta, nejator rasta, jonnotor rasta. Cóitanor ettebár mazé zindigi gorón, yián gumrair rasta, azabor rasta, yián jahannamor rasta. Huzur sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé kessú manúic ókkole, Huzur sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé kessú manúic ókkole cóitanor zalor mazé bazi giyé goi, cóitanor dúkar mazé fori giyé goi, cóitane lagatar waswasa ókkol dáliyaré tarár demagoré bigari di felaiyé, ítararé munafek banai felaiyé. Huzur sallallahu alaihi wasallame zettót tararé ketal fi sabilillah dawot diyé, ítara hoódde, "Law na'lamu qitalan lattaba'nakum." Tuáñra ziín gorór, iín to larái no. Tuáñrattú samanó komzur, tuáñrattú manúicó kom, ducmonottú samanó beci, ducmonor afarado beci. Tuáñrar ibá to larái no, ibá to tuáñra hútkuci goródde. Añára ibár mazé añára cámil ói no fariyum. Ó mor Rohingya juwan ól, añára munafekor demak loiyaré no soliyum, munafekor ferestor mazé añára cúmar no óiyum. Kamiyabiré Allah subhanahu wa taala asbab loiyaré juçai no raké. Janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "As-siqatu kanzi", añár házana óilde bos Allar uore tawakkul gorón, Allaye hól gorí de de yián uore biccác gorón, Allah taalar mododor uore yakin gorón. Ó mor juwan báiyain ól, Allah taalaye añárar izzotoré ketal loiyaré juçai raikké. Ketaloré añára cúri di felaiyí de óite gile, ketal cúri de ókkoloré Kurane munafekor sifot hoiyaré elan goijjé. Añára zilloti, risuwayi, nuksanottú basito saidde óite gile, te añáralla buli ar ekkán rasta óiye de, yián óilde moidanor mazé uturi aizangói. Ar hotókkal, ó báiyain, Ar hotókkal foijjonto dorbodor, efiri firi táiyum, begór óiyaré táiyum, bewoton óiyaré táiyum, besára boniyaré tákiyum, gairor gulam boniyaré gulami gorí gorí tákiyum, ar zonor sótka hórat háiyaré de asé añára zindigi goríyum. Aijjó mouka asé, thaim asé, aijjó cómo asé, añára cóitanor wasuwasaré, cóitanor dúkaré dilottú niyalai di féli. Añára dilor mazé Arkanor doród foida gorí, añára imani jozbar mazé aizagói, islami gairotor mazé aizagói, zon zon ketalolla toiyar ói zaigói. Incá Allahu taala, Allah taalar modot nazil ói zaibói. Añárar woton añárar átor mazé aizaibói, añárar mosjid madrasa añárar kabur mazé aizaibói, añára dour diyaror añára malik ói zaiyum, añárar gulami zindigi, azabor zindigi, zillotor zindigi añárattú hótom ói zaibói, malikana zindigi, azadana zindigi, izzotwala zindigi añárar nosibor mazé aizaibói, añárar hissar mazé aizaibói, gurub ói giyói de nebboktir de setara añáralla buli ar dubara tuli ói zaibói. Añára azom gorí féli, añára toiyar ói zaigói, añára himmot juçai féli, duniyar tarikore añára muúntu ani féli. Ketal sára añárar niyot honótte fura noóibo, añárar moncá honótte fura noóibo, añárar bála notija honótte, añára honótte bála notija añára foóñsi nofariyum. Añárar maa bafor koborostan endilla táki zaibói, añárar mosjid madrasa endilla táki zaibói. Acá gorí de añára zon zon amoli tarikor mazé hissá loibálla añára toiyar ói zaiyum goi. Allah taala añára beggúnore amoli tarikor mazé hissá loibálla buli toufik ata gorouk. Allahumma amin.